Khapangni takhokte buk song hanyo hailam sogo kothoma bijap channelo tipra sarokni manthai manya tipra sarokni sirikmano khanajagya angmani amo tini saljani kogya ama haino koktoma nokhorei phaijauka kokbro kokno bangla script baino ma seinai roman script bai engliya o jaga tei kuno option krikha tipra sarokni mang no tongsinai haste hapakni phasingtei o kokno declare khairkha hasteni mantri okra boromganang dr manik saha Laithangni 4 tarik Mei 2023 ni salmario mantri okra dr manik saha kebengnai bodolni ojoma MLA boromganang Onimesh Depormani suimungni phirokmung rekha kaisa koktoni bisingtei kokbrok seitai haikebe scriptni jengjalno kitenge hapangni bakhaktei koktona mantri okra dr manik saha suihorka kokbrok subject no roman script tei bangali script bai simungplai haikeba correction paper CBSE ni amjokmungo loajinang thu hnei nini a rohorma koktun ang manka angnono saiman rena musungu mo jengjalno tiyei amjogei naijak mani ulo CBSE ni asok phang sarai ke khosai saka dal bidal suithai haikeba multiple script by CBSE ni amjokmung nawi mangala khnei sakani kokbutango sajakma tei amjokmungo dal bidal suitai haikeba multiple script by sungmung blai sanamna bagai CBSE no tei koihori manlia haino haya amjokmungni khotolo rungsrungnai rokno bangali script bai suinani hnei dagijakma jungjalno tei Tripura Board of Secondary Education TBSE no sungjakpuro TBSE kokphiroka kokkhilsa jakma abo kubui bai gothogya hnei khoroksa rungsrungnai no phano amjokmungni phirokmung bangali bai simino marana hini dagijagya bisi kolokma lai thangka kokbrokmani kokni bagui soba khaibo langma sachu langkha LT Dhananjay Tripura mungui phia Dhananjay Tripura hai borokno pogidi thangka lukurok tabuk bo kokbrokni jengjal swkakjagya kho haste hapangbai salkisa swkang kokbrok kokno roman script bai ma seinai hinei kobangko kokbrok sanai lukurokni rungsrungnai bodolrok soba khlaima nukjakha phia ba aboni result kuno manliya haste ni assembly bisingo kokbrokno roman script bai ma seinai hini khorangti samabo nukjakha phiaba amobo khanajagli haste hapangbai khapungni takhokte buhupsung belekheno kha khamjangnai kok sin Tripura sarokni language lipi kwrui phia singbo lipi bai seike sini bagui klai amo sini se decision nangna nango bogui thana kokya urdu arbi basa jur jabardasti khayei rejakma bai Pakistan khakni ingui paithago Bangladesh engkha basa andolon rokungma sungnukkha aboni bagui nini bukhawo je thik hinei wansukmani sini Tripura sarokno jengjalo takhiklaidi engya hinke aboni soba buskango nuknai #CBSE examination riwoi boba grao kokno kasarkha